Hello viewers, aji bi naruki na moi la channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji laga video tu hoile moi local grinder kina banabo etu laga opor te moi apni khan ke ekta video banai kena dikhai dibo. Aro etu grinder banabole nimite eneka laga dikchi ekta lagibo, aro eneka grinder lagibo, aro eneka laga blade, etu chainsaw blade ase, etu tu hoile kati kena blade banabo, aro parts khan toh eneka lagibo. Etu nimite etu kineka katibo aro kineka fit kuribo, etu grinder kineka banabo, etu laga opor te moi apni khan ke step by step etu banai kena dikhai dibo koi kena etu puila janai di ase. Etia etu kineka kam kuribo etu apni khan ke dikhai dibo. Aro etu grinder bana para toh etu ki hobole ki kuribole ase koile etu ke mokai min kuribo. Aro etu ami khan bishi jon manu kauri pala khan nimite bishi bhal ase. Etu mokai min kuri kena kauri ke khilai manu bi bhal mokai khan min kurile manu bi khabole ase. Etu nimite eneka laga blade toh ami etu chainsaw blade toh etu bhangai kena khuli kena loa laga ase. Etia etu center te middle te ami khan hole etu chanda banabo. Ena kuri kena etu dikchi te etu blade halibole ase. Etu para etu la dikchi size hisab te blade toh katibo. Etu kineka banabo moi dikhai dibo. Etia moi kata toh eneka olaise, etu sabi eneka ephale bi dikchi te yate touch nohobo lage, ephale bi touch nohobo lage, etu middle te tai laga size hobo lage. Etia moi etu para katise, etu etia ulai dise, etia sharp kuribo, moi etu sharp kuri kena fitting kuribo. Etia mokai khunda apni khan ke dikhai dibo. Etia etu dhar kura toh khatam hoise. Etu bi sob phale etu dhar eneka nokuribo, sabi, ekta side te kuribo aro ephale side kuribo, etu nokuribo aro ephale nokuribo, ekta phale ena kuribo, ekta phale ena kuribo. Kile etu toh eneka khurabole ase, etu nimite eneka khurabole ase, etu para ephale kuribo, ephale kuribo. Etia moi fit kuri kena apni khan ke kineka etu mokai toh min kuri etu laga opor te apni khan ke dikhabo. Etu fit kuribole nimite eneka laga grinder ekta lagibo aro etu blade aro etu logote eneka laga 14 boltu eneka etu khan lagibo aro tai laga etu ki ase etu wrench etu machine laga eneka loi kena fit kuribo, moi apni khan ke dikhai dibo. Etia etu dikchi eneka laga, etu dikchi toh rice cooker laga ase. Eneka laga dikchi purana thakile eneka center te middle te eneka hole kuribi. Etu angle grinder etu laga size hisab te hole kuri kena etu eneka boibo. Aro etu boibole nimite clamp ami khan etu tu moi tu hoile tina para kati kena bona ase. Etu nishina apni khan ki laga loa hoile bi loi kena bonabo pare. Eneka etu tina te chinta kuri kena thik etu muk toh etu bitor te thik eneka hali kena etu laga clamp, etu phale clamp, etu grinder te tai eneka lagai automatic eneka company la thake, etu nimite ena te milai kena eneka boltu loi kena ephale ekta halibo aro eneka ekta hali kena fit kuribo. Etu piche te ephale eneka blade halibo, ena blade hali kena etia toh mokai etu para kam kuribole ase, min kuribole ase. Etu nimite moi etu sob fitting kuri kena apni khan ke dikhai dibo. Etia etu ketia grinder toh fitting kuribo, etu time te ekbar etu boltu khan nahala age te etu middle te hobo lage, eneka side side eneka touch hoile toh etu dikchi te lagile nohobo, etu nimite dikchi te touch nohoi kena eneka middle te tai boibo lage, etu bi puila etu sabo lage. Etu piche te etu boltu toh grinder te etu laga boltu toh hoile 14 number thake. Eneka 14 pana ekta lobi, thik para etu ke tight kuribi. Sabi, etia ami etu thik para tight hoise, ephale bi, ephale bi. Etia sabi, ekdam sundor te sabi, bishi bhal para touch nokore. Etu nishina apuni khan thik para fitting kuribo lage. Aro etia etu fitting kura piche te ena thikse te olop enaka side te hold kuribi aro enaka la rusi para bandibi. Kile hoile tai enaka hali kena mokai khunda time te olop tai etu aro machine aro thikse toh olop enaka hili kena balance thik nathake. Etu nimite etu para machine aro thikse toh dhuri kena tai enaka kuribi. Etia etu fitting hoise aro etu blade nahala age te ekbar machine toh test kuri kena sabi. Etu toh ghurai ase. Etia thik fitting hoi kena ase. Etia moi blade fitting kura toh apuni khan ke dikhai dibo. Enaka laga thake duita, etu nimite enaka lock thaka toh fresh halibi. Etu piche te enaka la ekta washer hali dibi. Etu la opor te blade bi enaka halibo lage, enaka ulta nahalibo lage. Etu thar purna toh ephale ekta, ephale ekta enakai halibo lage. Enaka hali kena etu toh tight kuri dibi. Etia etu enaka tight kura time te pura enaka etu hili jai, etu para machine ke yate lock ase. Tai etu nishina etu ke lock te dabai di kena ephale tight kuribo lage. Sabi, etia moi etu blade fitting kuri kena khotom hoise, ekbar test kuri sabo. Etia etu ke mokai halibo, main kuri kena apuni khan ke dikhai dibo. Etia mokai toh etu ase, sabi, etu sob moi main kuribole ase etia etu machine para. Sabi, etia toh etu machine fitting kuri na khotom hoise. Etia etu moi mokai hali na etu khundi kena apuni khan ke dikhabo. Etu kinaka khundi ase apuni khan para first to last sabi koi kena apuni khan ke etu janai di ase. Etu chok toh hoile 1 kg opor thakibo moi hisab te. Sabi, etu nishina bishi phota bi nahale bi, full nahale bi, kile hoile etu machine para naparibo, etu nimite duita chok nishina toh hali kena apuni khan cholabole etu bi koi ase. Apuni khan eneka hat para toh nadhuribi, kile koile hat te katibo. Etu kiba ekta saman stick khan nishina loi kena apuni khan para toh kuribi. Aro etu ekta duita main hoina bahar te aha, etu khan bi ami hat para kurai dia ase. Sabi, koa nishina, etia etu toh hoile bishi bhal para eneka grind kurina, main kurina ase. Etu nishina apuni khan bi eneka main kuribole grinder nathakile eneka laga angle grinder loi kena aro eneka laga dikchi loi kena apuni khan handmade local grinder banabole bi paribo koi kena moi apuni khan ke etu bi janai di ase. Etia moi bishi bhal para etu main kuri kena khotom hoise. Sai dia karne apuni khan sob ke bi bishi thanks. Hope ase apuni khan bi khushi pai na thakibo koi kena. Apuni khan etu sai kena khushi paise koile moi laga video hodai share kuri kena aro support kuri thakibi de koi kena moi laga viewers khan ke etu bi janai di ase. Thank you.